ve yaꞈ hk'aˇ chaw gaˇ iˉ kaˆ teˇ meunˍ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyi a htaiˍ hk'awꞈ gaˇ le. Teˇ hpaˍ chi pa yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw nawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a hkaw-anˬ chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ jaˇ. Lehˬ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ hk'e sheh g'a ve hk'aw leh ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ daꞈ pehˬ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve mehˍ. Lehˬ chi pa taw yawˇ hui ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn cawˬ maˇ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˆ nawˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ te toˇ ve, Yeˍsuˆ te ve aˉ tuˬ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve g'a leh chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ k'o yuˬ a kaꞈ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ piˇ leh chaw daꞈ gu leh tuˬ kanˇ paˆ maˇ piˇ laˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ piˇ mehˍ. Neˇ g'aꞈ dawˇ tuˬ a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ maˇ piˇ laˇ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ, lehˬ g'a leh nyi ve ceh pehꞈ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yonˍ ve chi teˇ ceuˬ yawˇ hk'aw lo maˇ cawˬ a le. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw lehˬ, g'a leh nyi chaw ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ lo awˬ tehˬ awˬ na g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ce, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, chaw shehˍ kaꞈ k'oˆ mehˍ. Bon hkawˇ shiˉ paˆ g'a leh Yeˍsuˆ g'a chi maˇ shuˍ daꞈ ve. Bon hkawˇ shiˉ paˆ g'a k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh nawˬ daꞈ ve ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve mehˍ. Teˇ daꞈ ve a shaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ puiˉ awˬ lawn bon hkawˇ cawˬ kanˇ paˆ cawˬ law. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve cawˬ, neˇ teˇ hkeh geh ve cawˬ a suhˍ hkeh k'awꞈ geh la ve ce. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ teˇ hkui k'o yawˇ daꞈ kehˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ geu maˇ cawˬ pa taw, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ pa taw, yawˇ paw la htaˇ teˇ pawˆ haiˬ ceuˬ suhˍ to k'awꞈ haiˬ k'ai ve. Yaꞈ nyi ma mvuhˇ miˬ kaꞈ oˇ htaˇ kaꞈ chi htaˇ kaꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ tawˆ la yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ pon Liꞈ hpu ca yehˇ leh, Liꞈ hpu a ciˉ ca yehˇ leh yawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ moˍ k'awꞈ te te naˉ, Hkriꞈ yaˇ mawˬ hpaˇ tawˆ la leh, lehˬ awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ to kaꞈ pawehˇ caˍ caˍ ve te ve, lehˬ yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o kawˇ ma shiˍ hk'e shiˍ hk'e te, awˬ leh meuˇ hk'e hpehꞈ te lehˬ, awˬ tehˬ na mawˬ a ve laˇ kaꞈ, chi hk'e te chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ cawˬ leh meuˇ k'o, awˬ htaˇ yawˇ te jaˇ ve tzuhˬ k'oˍ k'o tzuhˬ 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 dawˬ paˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Teˇ chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Awˬ lawn bon teˇ shiˉ te leh awˬ tehˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a te htaˇ, yawˇ ve Awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ Awˬ ha hpu dawˬ k'o maˇ chehˇ ve htaˇ, lehˬ maˇ g'a shiˍ pa taw, yawˇ awˬ htaˇ g'a lehˬ nyi ve hk'e ceh hpehꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ tehˬ na peˬ pa maˇ cawˬ pa taw lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ hk'aˇ tuˬ teˇ k'awꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ leh iˉ kaˆ tuˬ, iˉ kaˆ tuˬ leh nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la, nawˬ hk'aw daꞈ ve kehˬ Awˬ ha hpu chehˇ maˇ laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o leh chi kaꞈ k'oˆ hk'e le, nawˬ maˇ daꞈ ve teˇ chi cawˬ awˬ pon maˇ cawˬ ve a. Nawˬ yaꞈ nyi hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, shaˍ te shaˍ te chehˇ ve cawˬ, nawˬ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve lehˬ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve awˬ tehˬ na daꞈ ve kehˬ Awˬ ha hpu nawˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ caˇ caˇ leh nawˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ chi nawˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn nawˬ hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ maˇ heˆ laˇ. Lehˬ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hkuiˉ peuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ awˬ lawn chi ngaˬ hui dawˇ nyi teˇ maˬ, ehˉ taˍ iˉ ve htaꞈ maˍ lo G'uiˬsha ca ve, yehˇ teˇ G'uiˬsha ca chehˇ bon lawˬ ve, kuˇ taˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve te chehˇ ve lehˬ, hk'e bon uiˍ tuˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'ai ve, awˬ ve hk'oˆ cawˬ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ k'ai leh, oˇ kaˬ lo teˇ ceuˬ leh bon k'oˆ piˇ bon yehˬ hk'e te G'uiˬsha ca chehˇ tawˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ ve hk'oˆ tuˬ g'aꞈ bon te shiˉ te chehˇ ve Liꞈ hpu kaꞈ g'aw chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ g'a shiˍ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o, Liꞈ hpu ve awˬ shehˍ hpaˇ, bon ve awˬ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ tehˬ na g'a htaˇ, nawˬ nyi nyi hk'e te yawˇ ha lehˬ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ. Lehˬ ha lehˬ jaˇ leh yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e ve. Nyi a teˇ g'aˇ Baˍtiˆmehˆ, awˬ e kuˉ peˬ hk'aw htaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, lehˬ gu na-e piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ gu na-e piˇ pa taw, a naˍ k'awꞈ na-e la pa taw, yawˇ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ mawˬ htaꞈ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha yaˇ hpu yoˬ, nawˬ yoˬ a laˇ k'oˆ htaˇ, yawˇ yonˍ ve k'oˆ htaˇ, oˇ teˇ hkui lehˬ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Teˇ hpaˍ ceh pa taw shawˉ pawˍ teˇ shehˆ ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˬ leh a yeˇ uiˍ jaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, chi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a k'o, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ laˬ kaꞈ la leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laˬ kaꞈ la, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o huˉ yiˍ chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'o zuh chaweh te ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'e g'a tuˬ yoˬ le. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ k'aw k'ai hk'aw k'ai teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ABC maˇ k'oˆ, lehˬ ngaˬ hui Kanˇ hk'aˬ jaˇ taˇ k'o, hk'a dehꞈ chi htaꞈ g'aˇ ve k'o, a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ ve co ha hpawˇ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ le. Chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a a shaꞈ teꞈ g'a ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'o, chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ nyi g'a mawˬ leh, chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ leh teˇ geh k'awꞈ dawˬ daꞈ leh, awˬ g'aˇ hk'aˬ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ. A pa awˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui ve daꞈ kuiˬ jaˇ kuiˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Chaw yaˇ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpoˆ daꞈ maˇ tuˬ. Chaw daꞈ maˇ k'oˆ, chaw haiˬ maˇ k'oˆ, teˇ le kaꞈ G'uiˬsha oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ bon htaꞈ loˍ ve. Yaꞈ nyi hk'aˬ ve chaw ceuˬ, hk'aˬ ve hk'e ve aˉ yaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ve hpoˆ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve teˇ ceuˬ. A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chaw ceuˬ maˇ leuˆ, hpaˍ shaˍ maˇ leuˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo htaꞈ k'o shiˉ chehˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ ca chehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ nawˬ piˇ chehˇ ve. Ca ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ bawˬ ve, G'uiˬsha nawˬ yaˇ hpehꞈ ve laˇ ve iˉ kaˆ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ zuhˬ shiˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Maˇ heˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Awˬ lawn htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve, ngaˬ hui k'o maˇ taˍ heˆ pa taw, yaꞈ nyi chi hk'e htaꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ bon jaˇ awˬ hk'aw lo laˇ ve, k'awꞈ dawˬ laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve k'o, teˇ le chaw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ ca k'awꞈ tehˆ nyi leh, awˬ tehˬ awˬ na chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ yonˍ leh, a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve ha hpu teˇ g'aˇ k'o kanˉ k'awꞈ te caˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ sheˍ.